ding makatukiat ding karelang familia, Pablo and Reynalda Giao, Bless and Constantine Apinmuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua Tayag, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Shed Alfonso, Jesselyn and Elmer and Cheryl Gasa, Lucia Flores, Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Edwin and Cheryl Gasa, Waylee Midel, Winston, Jenna, Ashley, Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo and Folintan family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Sherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Emerito and Zenaida David, Zane and Revin Manabat, Marco and Zion Manabat, Gelson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado and Yopresina Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Janice and Glenn Bermudo, Edwin and Cherry Gasa, Rico, Bessie, Chen Chen Dueñas, Brenda, Kobe, Kurt Manlutak, Banji Manlutak, Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay, Nicole, Kylie Ocampo, Rodel and Jinky Mañalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Noli Lagman, Melvin Lagman, Harold Lagman, Celedonia Borlongan, Gil and Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Gil Kevin and Martha Cielo de los Santos, Gil Luis, Vianney and Bianca de los Santos, Shane Torres, Nisha Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Sol Yap and family, Francis and Cynthia Garcia, Aaron and Joseph Garcia. Para king birthday nang Ricardo Manlutak at Marites Cruz. Para king safe travel nang Mila Gosum. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronelo and Rain Jasper, and Conrado Bisda, Celia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Rico, Bessie and Chen Chen Dueñas, Brian, Brenda, Kobe Kurt Manlutak, Banji Manlutak, Tita Gosum, Joshua Angeles, J and Chica Reon, Niña Ley Gonzalez, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Lorabel Mañalak Hinco, Salenga and Angeles family, Gemma Hinco, Narciso Hinco Jr., Elenisa Salenga, Annalisa Angeles, Noel Hinco, Ibet Carla Sanchez, Gemma Bel Dizon, Nicolas Dizon, Niña Ley Gonzales, Emerson and Ken May David, Erica Samer David. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Monico Tungul, Marites Sebastian, Miguela David, Germain Bitug Francher, Ines Gosum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echage, Roming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Doktora Aleli Araulio, Niño Sahagun, Felisa Sahagun, Pablo Giao, Eleuterio Ocampo, Cesar and Boy Guanlao, Conrado Maglalang, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Jane Caburata, Jerome MacDonald, Tony Santos, Michael Lopez, Maria Carmina de los Santos Alba. Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Liberato Magbanua, Marcelino, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Prudencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Pedro, Leander Orense, Elena, Julian Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Roberto Huang, Jose Tantenco, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Mongs, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Julieta, Joby Carel, Joan Cleran, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin. Melvin Dalugdugan, Tessita David Castor, Auring, Santiago, Erning Sevilla, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Terence Davis, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelio, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Cesar, Dionisio, Emilio, Cornelia, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Ricardo, Eduardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto David, Irene Kiambao, Clarita, Mangilikmot, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo, Herminihilda, Marivic, Antonio, Brian, Ian, Doremon, Epifania, Doremon, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Gloria, Martin, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sani, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Maliari, Alejandro, Lourdes, Willie, Eduardo Mariano, Soping Guanlao, Jesus Soriano, Alejandro, Lourdes, Willie, Eduardo Mariano, Soping Guanlao, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Reino, Jose Flores, Ronnie, Rey, Teresita Saraza, Fermin Senior, Fermin Junior, Mario, Eladia Kayanan, Edison Sarasa, Juanito Maglalang, Federico, Felicidad Farico, Narciso Hinco Senior, Iluminada, Ariel Hinco, Roger Salinga, Teresita Navarro, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Jesus, Dolores, Joaquin Senior and Junior, Juanita, Cornelio, Sergia, Hermogenes, Mariano, Paula, Diosdado, Marcelina, Jaime Lusung, Jesus Tayag, Paterno, Amelia Calara, Domingo Kayanan, Perla del Rosario Roque, Jose Ocampo, Crisecia Ocampo, Julia Ocampo, Roberto Fortes. 9 days nang Seni Asuncion. At ding anggang mengubie tang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. King kekatamung ebanghelyo ngeni, ing bayung tau kitnan ne ing Ginu tang Jesucristo. Nanu ing sukat kung daptan ban akamtan ku ing bie alang angga? Ing pakibat ning Ginu, pisali mu ing pibandian mu at tuki ka kanaku. Nanu ing makaagwanta kekatamu king pamanuki king Ginu? At maralas, iti ya ing kasalanan. Umpisan taya ing misa kapamilatan ning pamanisi at pamanyawad kapatawaran king Ginu. Ginung Jesus, ing kabiasnan mu at lugud, migit maulaga kesa king kabantugan, kalusugan, leguan, at pibandian. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, balu mu nung nu la karin ding pusu mi, at pagnasan mung iyarap mi la king Dios. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pagnasan mung isakwil mi la ring bage babandi at dirihil kekami, at bagkus ika ing tukian mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ating metung a bage kulang kekami. Ing atalastas mi at asane ing migit kang maulaga king insanu pa mang bage. Matampa mu sanang kaptuan ding pusu mi karing pibandian ning lugud mu. Ban ing sablang makayaliwa kaniti, bina nang maging alang ulaga. Malagwa mi nang isakwil, ban makatuki ke keka, kambe na a mekisanmetung karing kalulu, i Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Menalangin ku at mibie kaku ing katalinuan. Menigapu ku at ing espiritu ning kabiasnan dinatang ya kanaku. Pepalalu ku ing kabiasnan maygit karing setro at trono, ing sablang pibandian alang ulaga nung keya pakilimpi mu. King insanu pa mang diamanti e ke pakilibe, uling nung keya ku pakilimpi ing sablang gintu, mengari mung karamput a balas nung iti isiping mu keya ing sablang pilak, balamu mistula mung burak. Liguran ke maygit king masanting a pamikakatawan o king leguan. Pepalalu ke maygit king sulu, anti na ning ing linang na e biasang kukupas. Kambe ning dinatang kaku ing sablang mayap a bage, ing pibandian a daralan na e mu abilang-bilang. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kapnuan mu ke king lugud mu, at king tula dalit kami, at king tula, tula dalit kami, O Ginu. Ikanta taya pu. Kapnuan mu ke king lugud mu, at king tula dalit kami, at king tula dalit kami, O Ginu. Kapnuan mu ke king lugud mu, at king tula dalit kami, at king tula dalit kami, O Ginu. Ituru mu kami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mipabiasnan ya. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. Kapnuan mu ke king lugud mu, at king tula dalit kami, at king tula dalit kami, O Ginu. Kagising mi neng abak, kapnuan mu ke sa king lugud mung alang kupas, ban dalit kami at tumula kabang mabie kami. Alilan mung tula itang kalungkutan a kekami pepagpa kaniting panaun ning kekeng kasakitan. Kapnuan mu ke king lugud mu, at king tula dalit kami, at king tula dalit kami, O Ginu. Ipakit mu ku karing talasuyu mu ing makapagmulalang depat mu. Bustan mung ding palipi mu karelang akit ing mayupaya mung dapat. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami. King sablang dapat mi tagumpe keka sanang ibie. Katmuan mu ke king lugud mu, at king tula dalit kami, at king tula dalit kami, O Ginu. Katmuan mu ke king lugud mu, at king tula dalit kami, at king tula dalit kami, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing amanu ning Dios, mabie at mayupaya. Maygit a taram kesa king insanu pa mang espadang doble taram. Managlus angga na king nu la mikakabit ing kaladua at ing espiritu, angga na karing pikalukalan at busbus da ring butul. Asasagiran na pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Nanu man, ala kang asalikut king Dios. Ing sablang melalang makabuklat at makalantad king keyang panimanman. At keya tamu munye kuenta tungkul king kekatamung sarili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring pakakalulu king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang i Jesus ume neng manulakan king metung a pamaglakbe na, ing metung a lalaki, patagal yang linapit kaya at siniklod ya arapan na at kitang na, "Mayap a Maestro, nanu ing sukat kung daptan ba kung kamtan ing bie alang angga?" "Obat ausan mu kung mayap?" ngana namang Jesus kaya. "Ing Dios ya mung bukud mayap. Balu mu la ring kautusan: E ka makamate, e ka makipangalugud, e ka manako, e ka maglaram king kekang pamanyaksi, e ka mamirait, igalang me i tata mu at ima mu." "Maestro," ngana ning tau, "manibat kanitang malati ku, tiparan ku no reting kautusan." King mitmung lugud, i Jesus linawe neng maratna at ngana kaya, "Atin pang metung a bage kulang keka. Muli ka, pisali mu ing pibandian mu, at ing maging abli mu, pamie mu karing kalulu. Kanita king banua, karin ka mika pibandian. Kaybat, munta ka keni, at tuki ka kanaku." Dapot melulam ya lupa ing lalaki, kabud dimdam na iti. Meko yang malungkut, pablasang tutu yang mabandi. I Jesus miglalawe ya king makapadurut at ngana karing kayang alagad, Kasakit na pin para karing mabandi ing lungub king kayarian ning Dios. Ding alagad mengabigla la kaniting sinabi na, dapot i Jesus nganang tinuglung, Anak ku, tune pin masakit ing mibilang karing pagarian ning Dios. Mayan pang e pala king lumabas ya ing metung a kamelyu king busbus ning karayum, kesa king mibilang ya karing pagarian ning Dios ing metung a mabandi. Lalung miragdag ing pamagtingasngas da ring alagad at ngara king metung at metung, Nung makanyan, ninu ing malyaring miligtas? Linawe nong maratnang Jesus at ngana karela, Karing tau iti imposibli, dapot king Dios ali. Ing sabla, apapalyarian na ning Dios. I Pedro nganang tinambayan, Lawan mu, ikami likwan mi ing sabla at tinuki ke keka. Wa, nganang Jesus karela, at oyni ing asabi ku kekayu. Ala ninuman karing meko king pibale-bale, likwan do ring kapatad da, ding pengari da, anak da, at gabun, a pibandian da king uli ku, at king uli ning pamanaral king mayap a balita. A e mu sa mieblasanan dinalan a yukdu king panaun a iti, pibale-bale, kapatad, pengari, anak at gabun, kambe ning pangalupig at king metung at metung bie alang angga. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan pu. Atin ku pung ditak a balu keng pamaglutu. Uling kanyang mag-aral ke pu abroad i Apung Vic Nicdao. Atin panaun a mamita kang pamangan Kapampangan, ne pu, o pamangan Pilipino. Kanita pung minuna, megumpisa ke keng pamamiritu, ne pu. Ebun, asan, kaybat keng pabukal, sabo. Kanya pung kelambatan, menambisyun keng bagya. Bisa ku maglutung kilain, ne pu. Silatanan ke i ima ku, "O Ma, makananung maglutung kilain?" ngaku kaya. Kaybat, mekibat ya at meme yang listahan. O reni reng saluan mu, o ining gawan mu, o ining pamituki-tuki, ngana. Sali kang kasim, o kaya liampo, ate, ampong baga, nung atin, ngana. Kaybat, linisan mu ing ate king aslam. Tadtaran mu ing baga. Pangilyan mu ing karni, ngana. Kaybat gisa sibuyas ampong bawang, kaybat, bulug mu na itang karni, kaybat dinan mung aslam ampong danum, ne pu. Tikyan ku ngan ita, nung nanu ing pamisunud-sunud na, ne pu. Istung sinabi na metung a tasang danum, metung a tasang danum mu ing kabit ku, ne pu. Alang labis, alang kulang. Kapitnang tasang aslam, ngana, alang labis, alang kulang. 5 minutu mung pabakal, ngana. Pabukal mung 15 minutu, ngana. E pu 14, e pu 16 minutes, 15 minutes, ne pu. Tikyan ku ngan ing sinabi na, pero kanyang kayari na, o te pu lalasang kilain ing gewa ku. Kitnan ke i ima ku, "O Ma, aku tikyan ku na ngan ing sinulat mu keni, o ba't e lalasang kilain ing gewa ku?" ngaku. "Siguru e ka laul sa lub keng gagawan mu," ngana pung ima ku. Kalupa ke pu ining bayung tau keng ebanghelyu. "Ginu, makananung maglutung kilain?" ngana. O ining gewa, sinabi ning Ginu tang Jesucristo, "O ining gawan mu," ngana. Aliwa ya mu pu tonu ing kayang kutang, ne pu. "Ginu, makananu kung kamtan ing bie alang angga?" ngana. Balamu ating kulang kaya, ne pu. Atin yang panturan keng kayang bie kasalpantayanan. Atin yang paninasan. At sinabi nang Jesus, "O reni reng kautusan," ngana, "gewa mu no reni?" "Opu, Ginu. E ku manako, e ku mamirait, e ku makipangalugud, e ku manyira kareng kalupa kung tau. Gagalang ku ring kanakung pengari. Nanu ing kulang?" Pakibat ning Ginu tang Jesucristo, "Atin ka pang metung a bage sukat daptan." "Nanu ita?" ngana ning bayung tau. "Pisali mu ing kekang pibandian, at ing abli, ibie mu la karing pakakalulu." Ne pu. Karen pung aliwang translation na ning Biblia, ing makasulat karin, mako ing bayung tau, uling melulam ya lupa, ne pu. "The young man left with a heavy heart," ngana. Buri nang sabian, nanu ing kulang ketang gagawan na ning bayung tau? Ing kulang kaya ing pusu, ne pu. Nung nanu ing adwa ning batas, iyang babie na. "Mamie kang 10 pesos," ngana ning batas, mamie yang 10 pesos. Alang kulang, alang sobra. Pero ing adwa ning Apung Ginu, e ka mamigil, e ka manyukad, bie mu ngan. Makanyan ing lugud tamu king Apung Ginu, ne pu. E susukdan. Atin ke pung kaklasing seminarista, kanyang mag-aral ke pa seminaryo, ing aus mi kaya, Mister Takal, ne pu. Manyad kang Milo, takalan na. Manyad kang mayumu, takalan na. Manyad kang gatas, takalan na. Nya ing aus deng Mister Takal, ne pu. Makasukad ngan. Pero ing adwa ning Apung Ginu king ebanghelyu, ibie me ing mabilug mung pusu king kekang gagawan, ngana. E ka managwanta, e ka mamigil. Ini pung kutang na ning Ginu, kukutang ne naman kekatamu. Apusan taya ing bayung tau, ne pu. Ikabit taya ing sarili tamu king lugal na nitang bayung tau. "Ginu, makananung mikalasing bie kasalpantayanan ku, at balamu ating kulang keng bie ku," ne pu. "Makanyan nang makanyan, itang balamu, at balamu ating alang sigla ing kanakung pamibie-bie." Kutnan na ka ning Ginu, "Sisimba ka?" "Opu, Ginu, sisimba ku." "Mamaldug ka keng kolekta?" "Opu, mamaldug ku." "Tsa magkanu ing babaldug mu?" "1,000 pu." "O, tapung ala kung pera, 500 na." "Sasaup ka karing mangailangan?" "Opu, sasaup ku." Pero, nanu pa ing kulang? O ini sabian na keka ning Ginu, metung pa ing dapat mung daptan. Ilako mu ing enredus. O ita pu ing adwa na, metung yang bage a makapagpigil keka, bang kanita ibie mu ing kegana-gana king Apung Ginu. Ne pu. Ilako mu ing pamanyalupsupan, ilako mu ing ketasan a lub, ilako mu ing kayabangan. Nanu ing makapagpigil keka? Nanu ing managwanta keka para ibie mu ngan? Nanu pu ing adwa ning Ginu kekayu? Nanu kanu ing itabili yu? Miyaliwa ta pu sitwasyun keng bie, ne pu. Itang bayung tau, makwal taya. Nya pin ing sabi ning Ginu, pisali mu ing pibandian mu, at ibie mu karing pakakalulu. Oneng e ta naman ngan makwalta, ne pu. Miyaliwa ta sitwasyun keng bie. Nya pin, nanu itang metung a adwa ning ebanghelyu keka? Lakuan mu ing kalaguyu mu? Ilako mu ing kabubuisit mu karing mangalating bage? Itang potang magsalita ka, balamu ika namu ing ustu, ating katuliran. Masyadu kang sensitibo, ating kang bagyang damdaman, manandaman na ka. Nanu la pu reng bage-bage a ren? Metung mu, ngana ning Ginu. Pibandian, ambisyun, relasyun, o panugali. Nung tatandanan ye pu itang istorya keng Biblia tungkul kang Marta ampo kang Maria, e wari pu i Jesus minta ya keng bale da ri Marta ampo i Maria. At kaybat meliswas ya i Marta keng kusina, maglutu ya, at mangalaksing la reng deng pinggan ampong kalderu. Kabang i Maria, makalukluk ya lele ning Ginu tang Jesucristo. Linwal ya i Marta, "Ginu," ngana, "paburen meng makanyan ing kapatad ku, paipagal ku keng kusina, kabang ing kapatad ku makalukluk ya siping mu?" Nanu ing pekibat ning Ginu? "Marta, Marta," ngana, "metung mu ing kailangan." Pasibayu pu, metung mu. Ne pu. Sabian da pu, ing ayup kanu, kabli ya man o sinulad ing makatali king bitis na, e ya misulapo. Nya, malati ya o maragul ya ing pakatali kekatamu, e ta sumulung king kekatang bie kasalpantayanan. Nya pin, o ita pu siguru ing adwa ning ebanghelyu kekatamu ngeni. Nanu ya kaya ing metung a adwa na pa ning Ginu keka? Nanu ya ing metung a sukat mung itabili? Metung mu. Talakad tamu pu ngeni at miyagnan-agnan tayang iyagkas ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing sabla apapalyarian na ning Dios, at ayawad ta kaya ing sablang malyari king tau, agyamang mabandi ya. Ngatang manalangin, Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Para karing mabandi, ban e la maging bihag ning karelang kayatinan, nune bagkus, ing karelang pusu ya ing maging manimuna rang pibandian, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Para karing bayu pa mung mikakualta, bang e ra isipan ing ngeni, akamtan da na ing sabla-sabla, ban manatili lang tapat karing karelang kakaluguran, king pananu a ala pa mibagua, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Para karing taung mebating ing sabla rang pibandian, ban e ra masolung panamdaman ing pait ning karelang kabilian, at manatili lang ating mayap a pilubluban, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Para karing kalulu, ban e la mayamuyut king pibandian, at mipagkaluban la king kailangan da at migit pa, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Para king Santa Iglesia, ban e na paintulutan ing bihagan ne ning kualta, nune alang malit neng akit ing kalulu bilang ing mumunang mayayaus king kayarian, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ike ngan sana maging talasuyu ra ke ring kalulu, king yatung sinugat ning pibandian at kayupayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ing panalangin at ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud. Mananu na sanang king Eukaristia, iyatad na kami king kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage, malati at maragul, iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan, kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu, mag-ari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo. Purian da ka Ginu, kambe ring sablang anghel king karelang daralit ning tula at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang atyu ngeni king kekang altar. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostoles at ding sablang santos, a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ing Dios ya mu ing kekatang pibandian at kaya manigapu tamu karing amanu nang Jesus. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ibie ta ngeni ing tanda ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Nio ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Signore, mirum Deum nostrum in Kapabaluan pu, kapanyausan karing kakasal. I Maynard Sudaria ning Bacolor, kasal ya kang Rowena Bacani ning San Juan Nepomuceno, king November 28, 2024, ing kasal da keti pisamban Betis, king October 13. I Niquel Briggs I. Sarmiento ning Santa Filomena, Guagua, kasal ya kang Mary Bless S. Aliera ning Santa Ursula, Betis, king November 27, 2024, ing kasal da king San Guillermo Parish, Bacolor. I Richard E. Castro ning Santa Ursula, Betis, kakasal ya kang Jessa Marie Ejera ning Pilar, Sorsogon, king November 15, 2024, ing kasal da keti Betis. I Jeffrey Kiel Q. Soliman ning Dolores, San Fernando, kakasal ya kang Orin Bill Sunglao ning San Agustin, Betis, king December 19, 2024, ing kasal da king Birhen de los Remedios Repository, San Fernando. Nung atin ko pung balung kasangkanan, ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. At anti mu rin pu king daratang a November 1 to 10, gampanan taya ing metung karing kekatamung maulang tradisyun, wa pin ing desenaryo para karing kekatamung miangu bie. Paganaka mi pu ing kekatamung obligasyun king kamposantu, maryali tala pung bayaran ding kekatamung maintenance fee king opisina ning parokya, magamit la reti ban apanatili tayang masanting at masalese ya ing kekatamung sementeryo. At deta pung bisang patayad kuryenti para karing sulu, kilub ning 9 a aldo, mamayad kayu pung 500 pesos balang bombilya king opisina ning parokya, at magdala kayu rin pung sariling panayad kuryenti, pakibaluan king opisina ding makatakdang aldo king pamanayad kuryenti. Dakal pung salamat. Karagdagan pung kapabaluan, keng pung October 26 hanggang 30, dumalaw ya pu kekatamu ing Jesus Nazareno, kaybat Quiapo, ne pu. Nya detang deboto nang Jesus Nazareno, mamisita ko pu keni. Kaybat kadua, ing parokya ning San Pedro Calungsod, i Apung Jason yang kura paroko karin, atyu la king patio pu magtinda lang kandila. Sana pu suportan tala. Responsibilidad tala pu reng mangalating parokya, ne pu. Ing Ginu, atin yang aduan kekayu. Metung pa ing kailangan ngana. Ita, sali kong kandila, ne pu. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak, pagkaluban na ke sanang dake king kayang bie, uling Ginu ya manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.